dako. Hoy data. So, ang nakanindot ani nga challenge karon kay bisag naara mo'y usa ka word nga malitok nga bisag naa na nga sentence. Di ba perfect? Ha? Bahala di ma perfect basta naala mo'y sakto gamay. Sakto, oh. Automatic previewhan ta mo og 1,000. Akala mo ingon na mo dapat may sa nindot kayo. Okay. Balag maanam-anam ha. Okay, una tatay pisot. Pero masakto gyud pila premyo? 5,000. Kana. Yeah. 10,000 di ay og masakto jud. Lisan sa kanam asa. Okay, una tatay pisot. Hindi madali sa akin na kalimutan ka. It's hard to forget you. Ha? It's hard to me to forget you. It's hard for me to forget you. It's hard. Ang kuan imuhan nalit imuhang nasaktura kay it's for me to forget you. So 1,000, 2, 3, 4, 5, 6,000. 4, 5, 6. Wala pa ko humar ha? Ha? Ako pa rin ka naman di ay. Wrong naman to imuhang sentence. Pila di ka atin Wala tempra. Ihan mo kami wala. Okay. Alam mo koy. So ang kining it's ang nasakto ni Tatay Pisot, dili na nimo pwede pong ansiron. Ang katurang po yan. Sige, so pagka-prepare ka na. mo gani pero dili na siya nako premiuhan. So ang kon alam mo koy kay hindi madali sa akin nakalimutan ka. With you. It's blank blank for me to forget you. Duha. It's blank blank. Yang sumpay ato kay katong nasakto ni Tatay Pisot for me to forget you. It's not to heaven you me. It's not to heaven. Wrong. It's not. Sakto ang not. 1,000 ra, 1,000. Tatang tagsok. It's not me to forget you. Ha? Dili ko. Hindi madali sa akin nakalimutan ka. It's not blank for me to forget you. It's not. It's not. Hindi madali sa akin. It's not nagkukunat. It's the feeling you. So usa na lang imuhang tag-anon ana. Feeling you. It's not blank for me to forget you. Ang Tagalog, hindi madali sa akin na kalimutan ka. For me to forget you. It's not for blank to forget you. It's not blank for me to forget you. It's not blank to forget you. It's not kinihoy. It's to forget you. Ha? It's not kinihoy to Wrong. It's not easy to forget you. It's not easy. 1,000. Easy naman. Allah. 1,000 lang rin? 1,000 naman lang. Ano to? It's not easy. Okay. Next. Number 2. Hindi madali sa akin ang mag-move on. It's not easy for me to move on. Wrong. Panra. It's not easy for me. So 1,000, 2, 3, 4, 5. 5,000. Ang nagsunod ay lohe kayo, tagsiklibo lang. 5,000. Dali, mo koy. It's not easy daw. Hindi madali sa akin ang mag-move on. It's not easy to move it. Ha? To move it. Move it ba ka ng motor nga nag... Wrong. Usa. Move on. It's not easy to... Moving? Ha? Moving? It's not easy to moving? Moving, usara. Moving. 1,000. Ang sentence ane, moving blank is not easy for me. Moving blank is not easy for me. Moving blank. Moving blank is not Hindi easy madali for me. sa akin ang mag-move on. Moving blank is not easy for me. Hindi sa akin. It's not Moving blank. Moving tonight. Wrong.
Moving tomorrow. Wrong. Moving today. Moving a walking to me. Wrong gyapon. Moving. Tagalog na. Hindi madali sa akin ang mag-move on. So, ang kuan ani sa Moving head. ha? Moving head. Wrong. Moving head, wrong. Moving log. Another question? Ha? Another question. Wala mo answer? Wala. On ra ay ang kuwang. Moving on. Oh, It's not easy for me. mana. Oh, next. Hindi madali sa akin na iwasan ka. Hindi madali sa akin na iwasan ka. It's not easy for me to it's not easy for me to 3, 4, 5, 6, 7. It's not easy for me to lihayu. Ha? Lihayu. Lihayo? Oh, para nasakto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, 7,000 pesos. Oh, next. Alimokoy. Ang nagsunod. Oh. Usa na lang. Usa na lang. Hindi madali sa akin na iwasan. Ang kanang iwasan mao imuhang tag-anon. It's not easy for me to blank you. It's not easy for me to lihayu. Oh, English ay iwasan. Tago eh. Iwasan. We wish you Merry Christmas. It's not easy ang una. It's not easy for me to blank you. Ato po sa kaliro. Kasan si kayo? It's not easy for me To blank you. moving Wrong. Iwasan man, iwasan. iwasan Oh, kasi ikon English ay iwasan. iwasan likay me Wrong. Toto. English ang nag-iwasan, no? to live. Ha? It's not easy to live. You. Ha? Wrong. It's not easy Live kay gibiyaan man na. live. Liga sa gamay. Wrong. Live you. Wrong. Huh? It's not Ang easy. una ah. It's not easy atay me. You. Wrong. Ano you? Ha? Ano you? Anoryo. Ano you? Wrong. Ah. Adore you? It's not easy adore you. Wrong. It's not easy animals you. Wrong. Saan naman? Avoid. Avoid. Ay. Ah. Next tatay bisot. It's not easy na rin. Klaro kayo. Ah, totong tagsok taga chance totong be. Dali. It's not easy na rin. Ah, le. It's not easy. Ah, para na si Korta. Hindi madali sa akin ang mawala ka. Oh. It's not never say goodbye. Ay, snat try na sakto. 2,000. Oh, sir. Ah. 2,000. Not never say goodbye again. Oh. Yeah, It's not tatay bisot. easy. Ano to? Dili ang sentence blank blank is not blank blank blank. Hindi madali sa akin ang mawala ka. It's not easy, right? Dili is not easy ang una. Hindi madali sa akin ang Hindi madali sa akin ang mawala ka. ah. Pareha sa sentence sa number 2 ba, hindi madali Two. sa akin ang mag-move on. Oh, to Blank blank is not blank blank blank. living you. Ha? Living you. To living you? Buguan pa rin kasi. To living you is not easy. To living you is not easy. No. Duhara. Oh.
Adwa. You og easy. 2,000. Saan? 5 koy. Ano tingnan niyo ulit? 5 koy. Hindi madali sa akin ang mawala ka. Ang I cannot easy to leaving you. wrong. Walay nasakto. Wala. Wala na ito sa kami. Wala na sakto. Are you easy nating if? Bro, wala gyud. Katong. Nihangyo taro. Not easy. Ang sentence, blank you is not easy, blank blank. Blank. Hindi sa akin. Blank yo. Blank you is not easy, blank blank. Me is not. You are my destiny. Ha? You are my destiny. Me you? Hmm. Ro, akuan, me ray na sakto. Me, lagi. 1,000. Pagi na balik niya. Pagi na niya. Oto ulit ang kami. Premo, ano siya pa? Me, oy. Me sakto. Me ra. Me, you, blank. Ano sa ganito, han? Blank you is not easy, Me. blank me. Nayo, ma'am, nayo. Mana na answer naman ang you. Blank you is not easy, Ang me, blank mo na, me. Me you. tumoy. May asawa mo nang parin ng bulas. Duha na lang ka Blank. word. Blank, you. Blank Not you easy, is not blank easy, me. blank me. Sige, ito Tagalog ko naman. Hindi madali sa akin ang mawala ka. D. You are. Gawa ng mi. Wrong. Tatype sap. Nagkatsamba ko sa mina. Hindi madali sa akin ang mawala ka. Blank you is not easy, blank me. Ang mawala. Kung sa mawala? Mawala kay Kuan. Mo na una. Blank you is not easy, blank me. Mawa. Burn out. Burn out yan eh. Ha? Burn out.